Vorengang hoi klembang pubang piatum new pension scheme puthak ningkang samsi cepak langpon. Supari mate kovia krengke pon kang hua bang pu raikom sai kia rideng kacingna. Di puru Samsung singing ti amir biria tengno bon keter pang somlun. Sang pitos lilang ni pi Daithor Municipal Boda Rayalong gulat la pen jos kang sam kachojor pen hemrit kachelang jia phan varsai kachelong i. Birta ke lang rado anaphan kardom pajolo kardom non birta than jebang sami ojang terang pi non arju itha birtang tonpen. Assam government atum pen old pension scheme pavidesi non puthot new pension scheme si dengpon thulo. Bonda new pension scheme puthak Assam angkang pialong vorengang hoi klembang phibang phuatum ningkang samsi chepaklang ponsi preniphai trok siarni Assam angkang pialong ta Assam angkang along pregjam department along vorengang hoi klembang phubang phiatum pen kachesong sai dengpon lo laso kachesong pachetonong si diphu Samsung singing ti mirbiri atheng no longta kachesong sai dengpon lo new pension scheme ke nangni old pension scheme sinang ji pusi kachesong atumpen hang tarampon UPS batil korok UPS bahal rakhok UPS bahal rakhok amar dabi nya jodabi amar dabi nya batil korok Kang surihini rakrep ho jang me chiklo ni phai siar ni pen government along voreng ki claim ki do anaphan old pension scheme OPS pavidasi new pension scheme NPS ke deng rongajok sai jut ko ka phi mate retire apor hot ke long nangji arona teng longli lasi new pension scheme pavidasi old pension scheme abangsi government kachari mate rat pangri atum deng nangji pusi Diphu District Gov Employees Association General Secretary Probin Hansi ningjipo Samsung Singh ti Memorial Park di Fualong All Assam Kormosari Porikhot Central Committee Cheparai Tengsi Assam bong kapre districts tame pini dharna do laso atengsi ni tumta pini da dharna kang nilo laso ni tum kemang bang ke lapulo 2005 April 1 tarik pen government employee appointment ki pi tum an phan mangke central government state government tum NPS bunai lap NPS mane new pension scheme po non lang bom lo retired lo polo tangte la pension ta amithang khan anta avelo ke sar botor bangke amasila so ke matha dam pen masi hodohom kormosari pur kholong ha 2005 pen pu wang bom lo peleng an bangke la se dharna kang nilo la sinitum dak difu jila kormosari pur khot pen bangke je state government atum sitame NPS bang pavidetsi old pension scheme aprang ateng kado kawe employee ateng padoveji fansi ni tum dharna kangni ek tarik pen appointment ki pitum anke NPS se bonai ap pini ni tum angke ladak bangke kapre ka department do education department do medical do forest do PWD do lapen do lang lason department tin pen delegation isinang chetong do lo NPS pen OPS breke kopila NPS bangke lopulo nili tum la NPS employee tum han hedi 10% salary long than po angke government tum 14% people la bangsa paisa joma bom po mo retire hoda bangke ami thanga paisa pensi la nani ne insurance company tunong pensi investment si government atum pension kipi engke pension kelong hon bangke mane cheklo jon 1200 1500 lason si pension long cha la pen ul pension abangke la pui la dak family pension do GPF do GIS do kapre government long jit over cycle ni anke long app angke retired sitame saru apor hutitame cheklo jon turok suri thongkep suri plikep lason pension paisa lang loksi saru botol choklem chidam ni hutame isi kereng abar sai ningiche theklong ke dokok ta NPS bangke la bang aveda Moni datum joy ke pentang kalong nang jipupen raikom sai ki atum ke ton ke lang kachirok to ka phisitami biha ke klem kang hotum jumputla
Lasong si kedam tang pri ni phai kritro ningwi Tinsukia Lamding passenger train along Dipu railway station along aron reben supari mati kovia kring thoila kep an kinepon long. Angso supari mati kovia kring alo vipin pen ke pon kang hupen raikom sai kiari deng kaching nang che kabang phu Sanjay de artaningkan thongke bratrok langka sorpusi bang thekpon. Raikom sai kia tumpen cepari deng ponsi arona deng pen sai klempon. KACCM Dr. Tuliram Ronghang lapen Dipu Municipal Board tumpen bor iponsi Dipu arong supia hiti alira lon piponlo. Ru Samsung singing ti Amir Biria theng no towar non melom flyover kaselam bompen kapang thir abang avederlo. Lapen adunga raya tum ketera bunta Ru Samsung singing ti Amir Biria theng no towar along kewar pang somlunlo. Labang sobun keter kewar penang energy dingtanglo. Bonda Dipu Municipal Board tumpen kelang dun kapang krevia jok non mentu raprung sonlo. Diporong supialong kapre ka komiti do bonda la hai kelang duna bangkang arwenga jok radatum kedam kewang kacelenga hota kamen thu kamen uyang nimanta ingnim ponang koklo lasi prabjin pen la hai abun ke terabang kapang thirpon ette misenji pusi cherok to radatum pen pachini pon. Pirthelong government pen vorengang hoi choton ding dera mithang ke thek lapen mithang ke cepaduk pulutang ti hemrit kacelang ijia phan warsai duji lasong sila khaing ko retrok Dwarbaguri MEC constituency angkang daithor ke parlo Bapuram Singh Nararong Amikar Babu Singh Narachor sangpi tusli langni pi KEC atoma phan choton ding desi alang li mithang jongjung pen chebor ipongsi daithor municipal board dungalong kulat chubidun lo. Lapen labang so kula dalongta langkang samati justa jorpon si mithang a hemarit kacelang ija phan warsai chepalong ipon. Sai kachukle malong pin suar lo pumatha thera mithang chepaduk puluti warsai chelong iwekji. Kondalo kilo ante lage? Kilo dukan. Signar hem amen ke pulo signar hem dukan ke? Enar son signar ni. Ceklo yon alon te labak so a jus akulat ke kangku ke ekma bag dulu ti nang o mante Nang o kijun bang dupik ma Halloween pen ke ba tum ta jun bang do ma la ka phak o hut ki bang an ke sap te juna kalang lo etan dang li batai an lo kijun long non de lang ba don li ga ni bang ta glass ni thom lo kalang li kwan jun ni jun ni sen di Pinya Abirta lang si Kangton lo kardong.